Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, apa kabar semuanya? Selamat datang di channel kami dan selamat berjumpa kembali bersama kami. Kami akan menyajikan video-video menarik dan bermanfaat untuk kalian semua. Namun sebelum kita lanjut, bagi kalian yang baru bergabung dan belum berlangganan di channel ini, silahkan klik tombol subscribe-nya. Kemudian aktifkan tombol loncengnya hingga terlihat berdering supaya kalian selalu mendapatkan notifikasi dari video yang kami upload di setiap harinya. Nah, bagi kalian yang sudah subscribe channel ini, kami ucapkan banyak-banyak terima kasih. Semoga kalian selalu diberi kesehatan serta dimurahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Baik teman-teman, langsung saja ya. Pada episode kali ini Racikan Mujarab akan memberikan sebuah tip, yaitu supaya lendir istri keluar banyak ya. Nah, dengan cara ini maka lendir istri akan keluar banyak. Nah, untuk bahannya yang pertama kita siapkan jeruk nipis. Kemudian untuk bahan yang kedua kita siapkan kecap manis ya. Kemudian kita persiapkan alatnya, yaitu gelas dan sendok ya. Yang pertama kita peras terlebih dahulu jeruk nipisnya. Kita ambil air dari jeruk nipis tersebut ya. Oke. Kemudian untuk langkah selanjutnya kita tambahkan kecap manis ya. Kita tambahkan kecap manis. Tambahkan kurang lebih sebanyak 1 sendok ya. Nah, seperti ini cukup. Kemudian kita aduk ya. Kita aduk sampai jeruk nipisnya tercampur dengan kecap tersebut. Nah, setelah tercampur seperti ini, kemudian kalian langsung minumkan pada istri Anda ya. Maka lendir akibat dari batuk berdahak yang istri Anda derita akan keluar dan batuk berdahak akan sembuh dalam beberapa hari, mungkin 1-2 hari saja. Nah, mungkin itu saja untuk tip kali ini. Semoga tip ini bermanfaat untuk kalian semua. Terima kasih telah menonton video ini sampai selesai. Saya akhiri sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.